Ngai wa Avalaamu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Yakovo, nĩwe Ngai ũla waĩlĩte kũthaithwa nĩ ngoo sitũ. Ai, mwana kyangu no asya amen. Amen. Ya, wewe naweta kĩndũ kya kanisanĩ ũkasya amen. By the way, nĩele kanisanĩ tete. Mbona nĩwe wonambĩie ũnaĩ kanisanĩ o mĩtũkĩ? By the way, nĩele kanisanĩ. Kumalika rumba. Lakini ndũvoyaa nyũmba, nĩ sũsũ ũla wĩ voi. We uko na bahati sana, watwĩie mũndũ mũokoku. Ĩĩ. Ti ũndũ ũmwe na Taketha ndiatwa mũndũ mũokoku. Pale hapana liu. Tuache mũndũ wa kanisa na mũndũ mũokoku, mũndũ wĩsĩ Ngai kabisa. Vau Ngai nĩwotelisye, by the way. Otherwise, keka ti vu nĩnĩsĩ maũndũ methĩa me mathũku sana. Nĩsĩ kĩndũ kĩmwe, Masi, Ngai nĩsĩ kũbalance. Ĩĩ. No taketha natwĩie mũndũ nĩsĩ. Mwatwanie nyote andũ ma Taketha natwĩie mũndũ nĩsĩ na sijataja mtu. Mbona no kwatwalikana? Sekwata. Mbona no kwatwalikana sana? Mimi nimesema sijataja mtu. Taketha natwĩie mũndũ nĩsĩ. Vai, vela vatheliwe. Na sijataja mtu. Vai, vai, na mũsyĩ. Ũvoze maikiwe. Ũndakete kwĩminĩĩa. Ũvoze maikiwe. Anyway, how was the weekend, Sano? Ilikuwa poa, by the way. Nini naumisĩie mũno. Yeah. Nũndũ oneka kĩngĩ. Yeah. Nini nendaa mũno tũengewa ĩ ya ĩnyamaa yĩ yĩnatũmĩa aka. Ĩnatũmĩa aka kũmba. Kũ spike. Yes. It was spiking. Yes. Maneĩta Pishori Empire. Maneĩta Pishori Empire. Yes. Na jamaa ũsu. Na yu Sano yangu tavĩnĩka na yu mame maũndũ amwe na mayeleka. Na tovi ũsisya visa sya aka asu nĩnonaa tũka tũseo. Very smart. Very beautiful. Very. Na nĩwĩw'aa vaa ndyasya Friday ĩĩ andũ mekale machene. Nũndũ wenda aitha mũndũ mũka ũsu etw'ĩkanĩtye vandũ konanĩ. Etw'ĩkanĩtye vandũ konanĩ ya kĩlavu, ũkona ata desperate. Ũkona ata ũtiwe ĩ mũũme. Masi. Naku Sano ndwĩsĩ ndwendaa ona uwe. Masi, I've been a victim. Wona wĩ wa Ngai. Oh, nĩwalikana kweli ile ĩvinda wanaweza kwa pipeline kana ĩva? Yeah, I've been a victim. Oh, ya ĩ taoni. Wa Pishori. Ya ĩ taoni. Ndikwenda kũweta area. Ĩno, lakini opposite Afya Center. Nĩnavalikana we. Nĩnavalikana. Pe club kila. Yo ona we waiva ati. Wokĩlya after how many hours? It was about a whole day. Ndiona amwe mayasya maendie na mathooa kĩlo kya nyama. Na maimalika nyũmba. Na ĩla maminie kuua, wanga mamina ũla makoma. Na mathooete CD mingi mũno sya wathi. So ĩtina wa ũthingitha wathi, makoma. Makoma kuma Friday mavĩndũka on Sunday. Yes. Na mavĩndũka Sunday. Yeah. Methĩa lĩu ũla maĩte ũla sua watialile, mavyũvya maya. Maya. Mavĩndũka ĩngĩ wa kelĩ. Mavĩndũka ĩngĩ on Tuesday. Yani Sano, iyo na kĩla kĩnzalise, twasu mazovetu. Nĩsĩ. Wona nĩ wakana ve mũndũ waumie mũsyĩ we, na yũka akomana na jamaa ya mũthemba ũsu, na we alika wĩanĩ. Yeah. Ano nũndũ mateti. Sano sionga kwenda nĩ ũtũmĩa mbesa nĩ kana ona ngona mbesa syaku, ngambĩĩsya kwĩkany'a mĩthũmbi nĩ kana ngwate isu mbesa syaku. Ndieletha nĩ satani wa mwisho. Nĩsĩ, ekonda kĩndũ kĩmwe. Ĩla ũkona mũndũ ekwenda kũkũyĩa, nĩumaa ũngainĩ vyũ. Atw'ĩka a different person. Na yu nĩĩloela feature ĩngĩ wĩoo vandũ. Maiwetwa nũndũ ndawa isu ithooawa chemist. Isu sya kwĩkĩa andũ katika nini. Yeah. Na nona si so dangerous. Nũndũ vetw'ĩka the moment yu syambĩĩa kũvusavusania akili. Yeah. Syĩthĩaa inalika katika nthakame yaku. So yu wĩthĩaa no ajaribu ũtavĩka. Haitatoka. Masi ati, wĩkĩa wa mũsele ũsu, tũwĩtaa mũsele. Ĩĩ. Wĩkĩa wa mũsele ũsu mpaka ũnokolwa nĩ syĩtwa yaku. Na yu, it's that serious. Na yu ũkataka to an extent ya wakũla pin. Ũyosa pin, ũyĩkĩa pin yaku. Ehe. Nethiwe nĩ my niece. Nũndũ she's my personal physician, eh? Yeah. She's my personal, tutajuaje? My personal doctor. Tutajuaje? Ambĩie uncle Ivati, kethĩwa wĩ thayũ. Ĩ, nũndũ ĩsyũaa. Ĩkũ nĩnonie na nĩsyũaa. Yes. Ai. Seriously? We nũsĩ, kana na tũkatuwetha tũseũvĩte. Na nũsĩ nyie mwĩendaa ona kĩndũ kĩseũvĩte Sano. Obvious. Mwĩendaa ona kĩndũ kĩlu. Kwanza nĩmeloelaa o vaa yani nambona yani. Kwanza kamwe katune yani. Tuonthe nĩ tũtune. Na yu, Ndiko kekoka. Na yu, eka ngũtavye, yu vatw'ĩka ndawa ĩno yu, ila ingĩ ivakawa ilomo. Na wĩsĩ nyie mwona kĩndũ kya mbee ũsyaasya ilomo kĩu wenda kwĩmumunya. Kissing. Aya, ila ingĩ ivakawa kũu katika mĩthya ya nondo. Ehe, na ila ingĩ syĩkĩawa kũu katika nzya. Vaa kyaanĩ. Na mũndũ mũka akwete ũkĩ, aitinĩsyo kidogo tu. Kailikana nu. Kama ni tot. Matukũnĩ aya ni tot, tot, tot. Ayũka na glass. Akala kalikĩte katika ũkĩ. Na ndwĩmanya. Na no. Ona ndwĩona. Na nĩ masiasya ala ma kũpoison. Mai poison anybody, eh? Masiasya. Kikash. Oh. No poison, no tena kĩndũ wallet. Moja ki. Ona mũno kwa wallet nĩ sana. Kona mami yo na mũno yu. Masiasya ngala woka nayo nĩ kana mamanye yu. No maikusye through your phone. Neka na makasyosa bengi. Ĩĩ, neka nambe kũtethya mwĩthukĩĩsya mbĩthukĩĩsye. Tafadhali, ndũkatate kwenda kũtethew'a ATM-nĩ nĩ mũndũ, nĩ kyaũ wĩkĩte? Ndũkatate kũtethew'a ATM-nĩ nĩ mũndũ ũtamwĩsĩ. Ĩĩ, no nĩ mwana ũsu tio watethisye kĩndũ kangala kasirai. Nĩkĩ tio? Na a withdraw 700,000. Imagine. Amũtia 700 katika. Nyona mũndũ withdraw na 50 ndikĩtotzi. Ndũnĩsĩ wendete mbesa basi. Sano 700, 700,000. Yes. Ona ketha niwe witha wekiata, tio kũsirai. Kethwa ona ka 700,000. Nĩnaku ona ngew'a ũvoo wa ati mũsala ndikwata mwei ũsu, nyina elo ũsirai. Oneka no mũsala. Nĩsa kwetwe bill katika bar ngambotelema. Ndewa kũnũkĩla ngambothi. Because one thing, ũtũmĩte mbesa singĩ tu ite katika a budget. Imagine. Nũndũ ye jamaa ũsu. Na tena 700 ũtonya kwĩtha mũndũ ũsu asavĩte for more than 10 years. Yes. 700,000 nĩkwona 10, that is a lot of money, man, yeah. That is a car. A good car. 700,000. Isu nĩ ngalĩ nzeo mũno. Ai, 700 ona, yani, ndaya leo zira isano. Yeah. So, andũ methe me very careful. Remember, ti Wakatano wĩ w'oka. Kando ala mendete ũyũ ũnywa kaindo mauma wĩanĩ. Yeah. O asa, no ketha mũndũ andaisila vandũ aitũngĩa mũvea nũkĩte. Yeah. Ai, makai. No, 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 mĩsyĩ ya vyũkie. Sana wangu tabia. Ai, eka ũkwĩw'a ya tu, mĩsyĩ kabisa nĩ yatie mashida. Mũno mwatu na yange wa vandũ anambĩie, yu vala mĩsyĩ yavikie. Nũndũ wa syana. Piũ, syana, syana, syana. Vai kĩndũ kĩtawa atĩ twendanĩte kana twĩkelata. Yeah. Na nethĩa mĩsyĩ nĩ yathũkie. Na eka nĩwete, vai maana ma kwĩkala nũndũ wa syana. Kĩndũ kyu ndiũ tũnaweta na Vero oyu. Sana nakwĩie maisha ala ũtialĩtye mo maingĩ. Nĩnasiasya ka interview ya mũthya ya ũla mama mwini wa Nigeria. Ũla wakũiwe nĩ mũũme mpaka akw'a. Osinachi, Osinachi Nakuchu. Nĩkĩ wĩyemesya mũtwaanonĩ? Wĩsĩ ve thĩna. Violent. Na by the way, yu ona ĩtha ngũngũ siasya ũndũ ũla divorce yĩthĩte yĩngĩvĩte. Yeah. Kwate ndanaĩtie vaa. Ĩthangũ yonanĩtye rate ya ũndũ andũ maendee na divorce. But yu manenete akasya, we nĩ wa kanisanĩ, na methĩa mena fear ya wĩ divorce andũ masya ata. Wĩ divorce syana isomae na kyaũ. Wĩ divorce mwatwanie na arusi andũ makasya ata. Kanisanĩ andũ makaũkua ata? Mbete ici nĩsyumaw'a masi? Ĩĩ. Mbete ici syumaw'a. Basi ndaete kaza ũla ũnũkũmĩĩkya basi. Nĩsyĩkĩawa kyonĩ? Iyo na ii. Na wĩ flash. Flash ya ikabidi. Sana yu, by the, maisha ala ũtialĩte sana nĩmo maingĩ vyũ. Yeah. Na nĩmo kwĩtha wĩ happy. Asu. Nĩmo waĩle kwĩkala ũtanĩte wĩtheka 24/7. Nĩmo waĩle kwĩthĩwa wĩkala nesa nesa. Lakini nesa no wĩuma vaa ũkavika mũsyĩ saa 4 sya ũtukũ. Yeah. Nĩ kana wavike ũĩte ũkomete. That is not a marriage. Isu kuvongo vya mũtwaano ũyũ. Vai mũtwaano ũyũ vau. Nĩwaĩle kwĩtha wĩmisi mũndũ waku tondũ ekũnimisi. Nona yangu nĩ. Ĩĩ, na mwĩthukĩĩsya sana no kuno ikaya tosa vanze vene. Kule baby what are you saying? Nĩwaĩle kwĩthĩa yani mwĩkala maisha asu ma kũmisiana. Ũketha wili wĩkila ona simu ĩsu yake ũkatana. Yeah. Lakini ti wona simu wakulia sasa mjinga anataka kuniambia nini? Nitachukua ni maana. Sana we nĩwĩsĩ kwa makila ya mũndũ umala kwa choka thwanda kula nĩ mũũme wapi kava. Nũvikie wĩanĩ, nũĩe lunch. Kwĩ andũ matethaa mena syĩndũ sya mũthemba ũsu. Vate chat. Kĩkila na kĩkila na nomba kaingĩ wĩ omani. Yeah. Mũkai ũkoma. Ai, maisha hapana. Na ona i kitandani. Lakini oyu wĩkala maisha ma mũthemba ũsu mangĩ. True. Okay. Enda yu vaanza vailiu na ova, yani ni maũndũnĩ asu angĩ ũweta, asu ona ko tũweta maita. Na ningĩ, enda ndũkũle mũndũ wendie vai, yu ona ta vena nini. Waweta ka story, kinalika. Kana jamaa ũngĩ anaendie mũsyĩ. Asya. Kĩthukĩĩsya ndũkambie nanenda nayo nĩndĩlika nayo. Ndũkalike. Ndũkalike na, Ove. Nĩ sawa. Ndũkalike. Athi akũlya kĩveti yake. Nĩw'a mũtũi ũla ũnokie vai. Nũtũmanyanĩte kĩmwĩĩ na iveti syonthe ila syĩ vaa plotinĩ. Na nĩw'a atialĩtye ũmwe. Ewa nĩ mũkati. No ta kwĩthwa e mũka pastor. Ũla ũtialĩte. Ethĩ mũka pastor etha e mũmũ. Na chamani aumasya mbesa nai. Meaning, yona, ũũ kũneena, bado no cha. Onake no mũkunda na yake. Karibuni sana, nĩ karibu kũtenie vamwe nthĩnĩ wa kĩlungu kya kĩtindo kya Athiani. Va mitamboni na kwa masema wĩa. Stand up. Sana vave andũ matetete ta kazinye ndizi menda ata. Anyway. Na Facebook, ovisi yetu ĩkĩa vaa ũmwe akũlĩte. Mwĩthaa mũndũ ũme na mũndũ mũka ĩ kana vethaa vaili ata? Anyway, ĩyusũĩsye. Mwĩ wa nzeve nĩvo twĩ mũũme amũka. Tũmaloa kĩla mũndũ e vala ve wake. Mũtinda mbia syatĩ, salam masine sano, vundĩsya. Masine ndeto isu. Vundĩsya sano ndeto isu ya amen. Amen, okay.